Wealth. Asivele singene kuto setingumthamo. Kubheke ukuthi bukhule budlelwano belive leSwatini nemave iGhana kanye neSpain. Ingwenyama isuke kuleli ngalesibili ekuseni yalibhekisa kulamave lamabili isingetfwe inkhosikati Make Lamagongo. Ingwenyama isuke lesikhumulweni setindiza iKing Mswati III International Airport. Sekutawuvuleka likhasi lelisha ebudlelwaneni beleSwatini nalamave lamabili letawunyatsela kuwo iNgwenyama, lokulive leGhana nelive leSpain. Ingwenyama ivaleliswe bomake emakhosikati ngesikhatsi isuka kuleli esikhumulweni setindiza selive ngensimbi yesiphohlongo ekuseni. Ingonyama itawucala ngekunyatsela edolobheni i-Accra eveni leGhana iphendvule isimemo saMengameli John Dramani Mahama. Kubhekeke ukuthi ibuye ivuselane naneNkhosi Otumfuo Osei Tutu wesibili. Kusuka eGhana, lilanga lemaSwati litawubalela eveni leSpain emhlanganweni wesine we-International Conference on Financing for Development. Kufisela iNgonyama luhambo loluhle bebakhona nebantfwa beNkhosi lobambe kuba ngudvunankulu uMhlonishwa Thulisile Dladla nawo onkhe nje-ke emabandla ngekwehlukana kwawo. Njengoba sive sesiyifisele luhambo loluhle iNgonyama, imithandazo yaso seyawuvele ikhanyise indlela kuyo yonke imisebenti letawentiwa ngiso silo semhlaba. Ingani phela sive siyakucondzisisa kutsi uma emakhosi aphumile abuya nalokutakuphilisa live. Sebangangawe Mbangazitha. Lona mbiko wakhiwe nguSandile Makhanya, titfombe tona tatsetjulwa nguThabiso Dlamini eKing Mswati the Third International Airport.